Extrait du livre de poèmes de Sándor Petőfi. Sándor Petőfi, 1823-1849. Si, comme le disait Sándor Petőfi, la Hongrie était un bouquet sur le chapeau de Dieu, il est bien, lui, la plus éclatante, la plus odorante fleur de ce bouquet. L'image gracieuse et fanfaronne de la fleur au chapeau convient à merveille, en tout cas, à ce poète dont le cœur ne cesse de palpiter d'une jeunesse allègre et violente, même au plus noir de son destin ou du destin de son peuple, et dont l'œuvre, imprégnée d'un chromatisme ardent et sain, est une incitation, voire une provocation à bondir librement sur tous les chemins de la vie. Parler de Sándor Petőfi au passé n'est qu'un sacrifice à la grammaire de l'histoire, cette vieille dame exaltée et menteuse comme l'écrit Maupassant. Chantre du peuple, héros de la Révolution et apôtre de l'émancipation universelle, Petőfi, le poète soldat, Petőfi, a disparu le 31 juillet 1849 au cours de la bataille de Segesvár, qui précéda de peu l'écrasement définitif de la jeune République hongroise par les forces conjuguées des Habsbourg et du Tsar. Il avait 26 ans seulement, dont 5 pourtant déjà d'une célébrité toujours croissante. François-Joseph a demandé au tsar Nicolas Ier de l'aider à écraser la révolution hongroise et en juin, une armée russe de près de 200 000 hommes déferle sur le pays. Petőfi écrit son dernier poème. Entre-temps, il a rejoint l'armée de Bem en Transylvanie, repris son grade de commandant et son service d'aide de camp auprès du vieux général. Pendant quelques semaines, Bem réussit à contenir les Russes, mais l'issue de cette suprême campagne ne fait malheureusement pas de doute. Le 31 juillet, à Fehéregyháza, près de Segesvár, les courageux Sicules, qui luttent à 1 contre 6 et ne disposent que d'une artillerie désuète, sont bousculés par les Uhlans et les Cosaques, et une affreuse tuerie commence, l'assaillant rendu furieux par la mort d'un de ses généraux, ayant décidé de ne pas faire de quartier. Jean Rousselot a écrit la préface de ce livre pour une édition qui date de 1971. Et maintenant, je vais vous lire le dernier poème de Petőfi, qui s'appelle « Horrible temps ». Szörnyű idő, 1849. Horrible temps, et l'horreur toujours va croissant. Tu as juré, ciel, on dirait, d'exterminer tous les Hongrois. Si nous saignons de 1000 endroits, c'est que sur nous et sur nos armes, la moitié du monde s'acharne. Devant nous les coups et les cris, derrière, et c'est encore pis, voici la peste et tout le reste. Des mots divins, peuple hongrois, tu as reçu ta part 2 fois. La mort à 2 mains, à plein bras, sur tes frontières fauchera. Nous tuera-t-on jusqu'au dernier sans qu'il en soit même épargné un seul qui compte ces temps de honte? S'il en est un, ce solitaire saura-t-il redire à la terre la nuit, le crime et retracer comment tout cela s'est passé? Et s'il dit les événements, comme ils furent, fidèlement, qui pourra croire que cette histoire d'horreur est bien la nôtre? Hélas, on prétendra que ce sont là les divagations sanglantes nées d'une cervelle démente.